Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras kunyan 4 minutos, makaagyang alas 7 na pagkaaga. Bangon Bareta, alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa indo kan 97.5 Bangon OK FM. Bangon Bareta, alas 7. Bangon Bareta, alas 7. Diyos maray na aga sa Indugabos mga tugang inian Bangon Bareta alas 7 aldaw ni Martes fet sa 12 kan Enero 2021. Ako si Bert de los Martires asin uya enot ang mga headlines atud sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Mga pobreng senior citizens nangapudan ki Mayor Aligasyon na siguro na matatawan priority ang mga pobreng senior citizens sa babakalo na bakuna kang City Hall. Dating DOJ Secretary Vitaliano Aguirre iyon nangunyan ang commissioner kan National Police Commission. Mga dating opisyal kan PhilHealth pinalamit na ning primerong maisog na kaso sa ombudsman. Ini pinapanginutan ni Ricardo Morales ninhulima sa graft and corruption. 61 syudades sa Pilipinas kay bana na siyudad ni Naga nagtagaman ng total na 10 billion pesos sa pagbakaling COVID-19 na baksin. 25 milyon dosis kang Sinovac vaccine ang nasecure na kan Pilipinas. Pulis na nambalil sa mag-ina sa Tarlac, tinanggal na sa pwesta sa pagiging pulis. Alkalde kan Libungan, Cotabato asin driver kanin nagadan sa ambus kasulma. Mga suspek sa Dasera Slay case, ipinapod na kanin BI para magpaliwanag kan sa indang side. Estudyanteng dinukot sa New Manila na rescue kan PNP AKG kasulma. Sa lado international, crew kang nagbagsak na Indonesian passenger jet dahil nagdeklarang emergency. President Trump planong idaguspan sa iyang official duties bilang presidente kan Amerika. Yan ang mga headlines atud sa kanambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta, alas 7.
Ngunyan sa detalyes kan mga barata sa lado lokal, mga gurang sa siyudad ni Naga na puros sa bakong pensyonado ning SSS o bagaman na GSIS, nagpaabot na ning pasasalamat kay Alkalde Nelson Ligasyon nin Amay, ninuli sa plano kaning magbakal ning milyones doses ning bakuna para itudok sa mga pobreng senior citizens o naman mga health workers sa siyudad ning Naga. Sigon sa mga senior citizens na pinagi sa nagkakapirang Facebook accounts kasudma, ang pagbakuna sa senda iyon mapara kang silang kaaditan na maulakitan kang COVID-19. Alagad na ngapudan ang mga pobreng senior citizens na siguro na mayong pairarom na sistema ang pagtaoning bakuna tabaka mabakunaan si mga amigong may kaya man lang sa buhay asin masakripisyo ang mga kinapobrehan sa siyudad ng Naga. Nangapudan pasinda na dapat halion ang pamumulitika ng nakakapir ang barangay official na baka day bali sa listahan ang mga day kalyado mga pobreng senior citizens. Kung kaya ini ang pinagaganindang siguron kay Alkalde Ligasyon na mayong halong politika ang kaagning lista kung sisayan tutulukan kan libreng bakuna sa siyudad ni Naga. Iba pang bareta lokal, nasa linya si Hila de la Cruz. Hila, Pisamin. Pisamin. Hindi. Okay, man nakatalaan na magtiripon-tipon ang gabos na mga kababaklaan, magin man mga tumboy, mga transgender o bisexual, digdi sa laog kan siyudad ding Naga para formalmenting miriting para hasihon ang sa indang pagsakyada sa City Hall asin hanapon si Konsyal Lito del Rosario para si Konsyal Lito del Rosario ang kurugoson haradukan kudut-kuduton dahil sa labi-labing pasasalamat matapos na formalmente ng mga pirmahan ni Mayor Nelson Ligasyon ang sayang ipinasar na City Ordinance number 2019-024 na pinag-aapod na Anti-Soji Discrimination Ordinance kang Naga City na kung saan pinagre-recognize ang vital na contribution kan mga lesbian, gay, bisexual, transgender and queer o ining LGBTQ sa komunidad. Sigun nga ni sa pinasar na ordinansa kang konsyal, mawara na ang diskriminasyon sa sinambit ng grupo na kung saan na magkakaigwa ni sa diring opisina ang LGBTQ as informalmente nga kung madulok ang may mga problemang LGBTQ sa City Hall, igwana sindang madudulukan ng mga opisina para formalmente sindang maakomodar ang sindang mga reklamo. Ang labi-labing kaugmaan kay sinambit ng LGBTQ ana talagang pasalamat kay Konsyal Lito del Rosario nagtao ning ganan para talagang maugma asin talaga sinda ang recognize ni sado na sa digri sa komunidad kan siyudad ding Naga na kung saan na mawawala na ang mga diskriminasyon na nangyayari sa inda lalong-lalo na kung sinda ang nagraralayaw-layaw sa pagkakabanggi. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OK FM, ini man si Hil de la Cruz, gusto ko okay ka. Padago sa Bangon Bareta alas 7. Sa Lado Nasional pa man Giraray, higot na pinaymutikan kan Department of Health ang naglalakop sa social media na igunada ang bagong COVID-19 variant sa Metro Manila. Pinaglinaw ini kan Department of Health, sirmang kang Philippine Genome Center o PGC na sagkuda kasudmang Enero 11, Mayo pang na-detect na UK variant o anuman na bagong variant ng SARS-CoV-2 sa mga positive samples na sa indang pinag-examine. Kasabay kani, tinawanan doon kang DOH na sinda kang PGC, nagtatabangan para mas higutan pa ang sa indang ongoing biosurveillance efforts. Nangapunan man ang opisina sa publiko na likayan ang pagpapalakop ni mga unverified information Ninuli tamay ining ibang may dudulot kundi panik asin pagkatakot sa mga tao. Bareta pang lokal na sa linya si Carlo Baldosa. Bagsak man sa kamot kan mga otoridad sa Banuan kan tinambak Kamar ni Sur ang duwang bistadong pusher o illegal na droga sa nasabi ng Banuan. Pagkatapos na ipasara mani sa sarong drug by bust operation. Nangyari ini, alas 9:30 na matangak ang taligod na pagkabanggi dyan sa poblasyon na Salvacion Poblasyon tinambak Kamar ni Sur. Kasing target kan mga otoridad. Iyo si Renato Casin,
nasa tamang edad. Siring man amigo kaining si Cesar Azuela y Pelago. Nasa tamang edad kasi sinasabing mga surrenderi kan tinambak na municipal police station kan nagtalikod na tukhang ang mga ini ay nakapawakal ng illegal na droga o sarang sa Shiny Shabu sa nagposting pusher buyer sa kantidad na 500 pesos. Isang magkarbay na ng items, duman ini pinagramalan kan mga otoridad. Nakualan pa ini, hindugang pangatigsarong sa Shiny Shabu, kan inikapkapan kan mga pulis. Mahampang sinangunyan sa kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dagdag na impormasyon sa Radyo Lokal para sa 97.5 OK FM, ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Rizal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Jusnado Alvarez, taga Peña Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Forest sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Forest presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Forest na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lubod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City. With telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pastiko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex.
Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7. Oras ngunyan 20 minutos makagi ang alas 7 nin pagkaaga. Ang oras hatod sa kanambot kang Cabral Bicolandia Supermart, hatod manyang kang DMSQ, sirman hatod man kang original na Master Square. Pinalawig pa kan Land Transportation Office LTO ang validity kan student permits, pati na ang mga lisensya ni mga drivers asin man konduktor. Yan sa good man sa Marso 31. Ang extension na ini valid para sa mga individual na may edad na 17 sa good 20 anyos, pati naman sa mga 60 anyos paitaas. Ang student permit asin drivers asin mga conductors licenses sa age groups na ini papalawigon ninuli sa required sindang magtinir sa laog nin sa indang harong sa kasagsagan kan quarantine period. Daramang kang COVID-19 pandemic sa irarong kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious o IATM number 79 ang mga individual na 15 sa good 20 anyos, pati naman ang mga edad 60 paitaas pwedeng magluwas na ning harong para sa essential travel. Bareta Lokal, nasa linya si Ernie Marfil. Mas pinakusog pa kan Philippine National Police ang intelligence na policing pag mga Libanan ang pagkakadakop sa tulong gayong poster kan nakaagin mga aldaw. Sinasabing mga big time na poster na sa nagdagdag ng Cebu alakad siguro Epros Organes ang sinabitan ng lakdang kan mga drugista ang mamantinir ninda asin na monitor ninda kung kaya madaling madakop ang sinambit ng tulong nadakop kan sarong aldaw pigkasuhan na kan Philippine National Police asin mayong piyansa sinda kung kaya matinir na sa kalabos mintas nakahalat kan kaso ang hiringon ka din bastante sa mga tao na dapat magikopera sa rog mero yan malangan hatin kan Philippine Police o tulok mis kan sinda nakakaipan hiro na sa Libanan tanganing ini planuhan asin dakopon ang Philippine National Police Libanan bistadong aktibo sa pagdakop ng droga na mantang ina sa priority kan liderato ni Colonel Paz Maestrado kan Libanan Municipal Police. Yan ang report. Ako Sir Marfil, gusto ko, okay ka. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, maabot sa sobra sa 10 bilyon na pesos ang pinagtalaan na budget kang 61 syudad sa Pilipinas para pagpambakal ng COVID-19 vaccines. Sigon ki League of Cities President asinman Bacolod City Mayor Evilio Leonardia, Disyembre ka nakagiging taon kang magbilog sindaning komite na ma-guide sa mga local government units sa pagbakaling bakuna kontra sa COVID-19. Kana magpuuna subot sinda sa inisyatibang ini ang bakuna na gibo kang AstraZeneca pasanaan sa indang ang available. Alagad dayman ini nangangahulugan na eksklusibo sa nama sa Astra ang pagbakal. Sinabi ni Leonardia na nasa 8 bakuna ang sa indang pinagkukonsiderar na bakalon. Napagraman na nasa 12 lang syudades ang nakapag-order na ng bakuna sa AstraZeneca. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling
Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rise Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rise Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rise Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rise Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla. Magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rise Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7. 28 minutos makagang alas 7 nin pagkaaga sa karagdagan pang bareta sa Lado Nacional. Alkalde sa Banwaan kang Libungan duman sa Cotabato asin ang driver kanin nagkagaradan kasudma kan ini ambuson. Ang nagadan na alkaldiyo si Mayor Christopher Amping Kuwan na inambos kasumang alas 10:25 nin aga. Kay bana niya sa iyang driver mantang inin naggibuning round sa same project sa barangay Kabaruyan, Libungan, Cotabato. Alagad ini pinagtambangan ning nakamotorsiklong mga armado ning high-powered gun asin nakadamay ang driver na si alias Tawi. Ang duwa gadan kan round sa ospital duman sa Cotabato. Ang pulis na nambadil sa mag-ina sa Tarlac tinanggas na sa serbisyo sa PNP. Sinabi ni PNP Chief General Dibolda Sinas na tanggal na si Master Sergeant Jonel Nuesga, epektibo kasudmang Enero 11. Sa lado internasyonal, mga Democrats, mga kalaban ni President Trump, nagiro na para sa amay na pagpatalsik ni Trump as hindi na tapuson ang Enero 20. Sa oral daw na pagtukaw subot kani sa White House, pwedeng ini magibo pa ning milagro na kukulgan payo ang matukaw na si Joe Biden. Nangako si House Speaker Nancy Pelosi na ang impeachment gigibo na sa US Congress sa pagining pagpasar ning resolusyon.
Ang resolusyon iyon na nagsusumon kay Vice President Mike Pence na iyon mamayo sa asin-ansayang gabinete para palayason mismo ang kakampi niyang si Trump. Base man sa inapon na 25th Amendment. Alagad si Mike Pence, inutang nagsayumang day niya tatanggalon ang kaibanan niyang si Trump. Pagdayda na giro si Pence sa loob ng 24 oras, mayro ang Kongreso na sinda mismo ang magsipa kay President Trump. Mientras tanto kan maaraman ni President Trump na pinagpaplanuhan siyang sipaon kan Democrats, ini nagparangirit-ngirit asin nasuya na grabe na daang gamagamang makaturukaw. Maturukaw na niya sa fit sa 21 Enero, ano tatatanggalon pa siya. Kaya ang ginibo ni Trump, nag-anunsyar, ipapadagos niya sa official duty bilang presidente kan Amerika. Malata ang gigibo niya iyon mga diplomatic outreach, transition activities, sirman ang plano na magbisita pa sa border kan Mexico, sirman kan Amerika para hilingon niya sa proyektong pagpapakudal kan Mexico, sirman kan Amerika. Bareta sa kantong Putikon, sa pagtripon ka mga komentarista sa kantong Putikon kasulma, sa indang napag-ulayan ang pagkuriyat sa Kongreso kan mga party list na sigun sa kantong Putikon, dapat paralayason, turunaw na, asinaliw na, tasarap pa ining gastusan kan gobyerno na dapat kutanang itinatos nilang kwarta, ibakal na lang ning pambakuna. Nagkakakwarta subot ang mga party list sa pagikan na pork barrel na bilyon-bilyon de pesos. Nag-uyon ang mga taga-kantong Putikon sa komentaryong nadadahog sa riding in tandem na dapat na tunaw na ang party list system duplication ini kan trabaho kan mga kongresista. Tinoyaw nila mga party list na nagagamit kunwari kang mga sikat na pangaran aron kang probinsyano na may maning nagiginibo duman sa Kongreso. Mga party list subot na nagre-representar kan mga security guard, party list na nagre-representar kan labandera, iba man kang kusinera. Party list ning paraani, iba man kang parauma. Sa iba masubot ang paraani, may party list pa tungkol man sa mga party list sa mga biktima daning sarambayan. Asin may party list pa ning tungkol sa kargador sa mga merkado. Yan ang mga preskong bareta sa Bangon na Bareta Alas 7 na kaibanan sa lalo lokal si Carlo Baldosa, Hilde La Cruz, sirma si Ernie Marfil. Ini ang sendong parabareta, Bert de los Martires. Bangon Bareta Alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa ido kan 97.5 Bangon OKFM. Bangon Bareta Alas 7. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial